Ket an gwall farsus, amañ zo klevet an kajamant da lakaat ar pred da zont war e giz e-maez, met bon, homañ n'eo ket. Jean-Marc en oa ur mab hag un azen. Ar mab a oa un tamm krennad war-dro 15 vloaz hag a oa un tamm bihan lent ha ne grede ket vont d'ar marc'had dic'han. Setu a devas Jean-Marc a lavaras d'e vab, Warc'hoazh emañ dezhañ ar marc'had hag a refomp hon-daou d'ar marc'had gant an azen. Setu an deiz war-lerc'h, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e font gant o hent. An tad war gein an azen hag ar mab o vale d'e heul. Pa on erru tost da blasan ar marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober goap a lâret sellit deus ar re-mañ da dostaat deus plasan ar marc'had. An tad war gein an azen hag ar mab, ar paourkaezh paotr, 1000 skuizh o vale d'e heul. Klevet 'peus, va mab? Ya, klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ e font gant an hent. Ar mab war gein an azen hag an tad o vale d'e heul. Pa oan erru tost da blasan ar marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober goap a lâret sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasan ar marc'had. Ar paotr yaouank bras-mañ war gein an azen hag e vab hag e dad, ur paourkaezh den kozh 1000 skuizh o vale d'e heul. Klevet 'peus, va mab? Ya, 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 klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ o vont gant o hent, an tad hag ar mab, o-daou war gein an azen. Pa oan erru tost da blasan ar marc'had, an dud a selle deus oute hag a lavaret sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasan ar marc'had, o-daou war gein ar paourkaezh azen. Emaint e vont da vreviñ gein d'ar paourkaezh loen. Klevet 'peus, va mab? Ya, klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, an azen e-maez ar michochi hag ar re-mañ o vont gant o hent, an tad, ar mab hag an azen o vale o-zri an eil war-lerc'h egile. Pa oan erru tost da blasan ar marc'had, an dud a selle deus oute hag e lavarent en ur ober goap sellit deus ar re-mañ o tostaat eus ar plasan ar marc'had. Ar paourkaezh azen, 1000 skuizh o vale d'o heul. Kalz bravoc'h e vije bet dezhañ chom da ziskuizhañ 'barzh en e vichochi. Klevet 'peus, va mab? Ya, klevet 'meus. Ar sun war-lerc'h eo echu. Ar sun war-lerc'h, devezh ar marc'had adarre, hag ar re-mañ o vont gant o hent, an tad hag ar mab o tougañ an azen war o c'hein. An tad a zouge ar penn a-raok hag ar mab a zouge ar penn an-dre. Pa oan erru tost da blasan ar marc'had, an dud a selle deus oute hag en ur ober goap sellit deus ar re-mañ 'ta o tostaat deus plasan ar marc'had, o tougañ o azen war o c'hein. Klevet 'peus, va mab? Ya, ya, klevet 'meus. Bremañ, va mab, 'meus un dra da lâret dit. Er vuhez, kaer 'po ober mod pe vod, an dud a gavo atav un dra bennak da lâret. Setu, gra evel 'peus soñjet, gra evel 'peus c'hoant, ha lesk an teodoù fall da vont gant o hent.